Amin. Masukma barisan prosesi. KBG Majolo Kurnaposo HKBP Sudirman Jakarta. Puji-pujian Alanaing mandahoti kompetisi kur di tanggal 10 tolu Desember 2025. Tatangnya konma nasida asaboi mangalehon ende puji-pujian na terbaik.
Masuk ma hita tu acarata, marende ma hita sian buku ede nomor 510 ayat sada 2 dohot opat di ayat opat terima hita jongjong. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia na tumopa langit dohot tanoon. Amin. Idama, hatop do auro, tiop ma na dihunuaeng, asa unang adong na membuat tu palmi. Haleluya. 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 Martangiang mahita, ale amanami nadi banua gijang, namandok mauliate dohami tuho, ala dipadbotohon ho tuhami, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus. Nalau salpu sogot langit dohot tano, alaina hot do ago hatam ro di saleleng nairing nai. Akup nii,
Ikon patar dosogot saluhut jolma, di jolo di habangsan paruhumanmi, sai asi maroham dihami, pahot marohanami, mahar poseaon dihatam, marhite-hite ton di parbadia, padungo mahami, jala parigas mahami martangiang, asa marlas nirohahami, paimai mahon ho, jala asa dapot hami hangoluan nasora suda. Amin. Marende mahita sian buku ED 238. Tangihon hamu ma patik ni debata, himana dienet sian 2 raja-raja, Piddu 10 pitu, ayat 10 tolube. Paubahamu marohamuna, sian dalanmuna akan naroyai. Jala radoti mahamu, akatonaku dohot aturaku, hombar tu sadok patik nauhu patikkon, tu aka opumuna, jala nauhu tongoson tuhamu, marhite sian aka naposokku, ima aka panurirangi. Ido sahatna, atong rak manggidogogo mahita, sian Tuhan debata. De Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon rahombar tu patikni. Amin. Sing a
ma dosata nagodangi tu adopan ni debata. Ale Tuhan debata, amani Tuhan nami Yesus Kristus, hodo debata pargogo naso hatu dosan, sitopa nasa na adong, paruhum na tigor, namanguhumi jolma manusia, narodo hami tu jolom, manopoti dosa nami, akan nahula hami marhitesian pangalosian nami di patikmu, ima marhitesian tubuh-tubuh ni roha nami naroai, nasian pakateon nami nasoture, rodi pangoloen nami, dihisap-hisap ni roha nami, natama situtudo honahum hami alani dosa nami, alai nator sol-soldo hami nuaing alani asi maroham di hami ala di betaku, pardegan basa jala parasi roha doho alani anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Sai sesa madosa nami saluhutna, jala suru matondi parbadia tu roha nami be, asa tarbahen hami mangalui ho, di bagasan hati goran dohot habadiaun. Gabe sahat hami Tuhan ngoloan na sora suda, na pinar bagam-bagam, di akan na porsia di anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Atong tabegema hata baga-baga taringat tu hasesaan ni dosa. Songonon do hata ni Tuhan Yesus, Roma hamu tuau, hamu akan naloja jalana sorat, hupasonang pehamu, buat hamu maaguakku tu hamu, guruhon hamu masian au, ai nalambok doau jalana serep maroha, asa dapotan hasonangan di tondimuna, ai labok do aguakku, jalan neang dodohot na hupapor sanhon, hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Marende mahita sian buku ende nomor 25. Tangion hamu mahatani debata, turpuk epistel di minggu Advent paduaon. Ima siat pesalmen bindu 72 ayat sada saat ayat 10 sia. Tajahama marsikat soring. Ale debata, sai pasahat ma aka panguhummu tu rajai, jala hati goranmu tu anak ni rajai. Asa diuhum bangsong marhite-hite hati goran, jala maruli uhum angkana dangolong. Asa marpabion hademeon akka dolok dibangsoi, jala maruli hati goran akka robean. Sai pati koson na do uhum tu akana dangol di bangsoi,
Tupahana doa ka anak nina pogos, jalaro pohona do sibahen gogo. Saiho madihabiari halak saleleng adong mataniari, jala saleleng tarida bulan marsudut-sudut. Sai tuat mohibana songon pangonai ni udan, tu padang na sinabi, songon udan nene nama rohitano. Martunasima di aka arinai patigori, jalaman di buk-buk pada meon ro dina so adong bebulan. Jadi mana ma mangarajai sian laut satu luar, jala sian batang air saat rodi aka ujung ni tanon. Ikon marsoba di jolona aka pangisi ni halungoan, jala dilatan ni aka musuna orbuk. Buana ni aka raja sian Tarsis dot aka pulo ma somba-somba, aka raja sia Seba dot Ethiopia manaruhon si lehon-lehon. Jala sombaon ni sude raja ibana, luhut do aka parbegu mangelui ibana, ai paluan nama napogos, na jau-jau, dohot na dangol na somar pangelua-luaan. Olanana do namet-met dot napogos, jala paluana do aka todi ni aka napogos. Paluana do tondina sida, sian pangarupaon dohot sian parhilangon, jala na arga situtu do mudar nasida di rohana. Sai mangolu do ibana jala lehonon na tu ibana sere sian Seba, jala tanyamona do ibana totong, pasu-pasona do ibana galupari. Jadi gabe situtu maeme ditanoon ro dipucu ni aka dolok, huma mas ma parbuena songon Libanon, jala martuburi nasida jolmai sian huta songon duhut ni tanoon. Sai hot ma guarna iro di saleleng-lelengnya, sai muap ma baritana saleleng adong mata niari, asa maruli pasu-pasu nasida di bagasan ibana, luhut aka parbegu martuahon ibana. Pinujima debata Jehoba, debata ni Israel, sasadasa do mambayan akka halongangan. Pinuji ma dohot guarni hamulyon nahi, rodi saleleng-lelengna, jalago kasangaponna maliat portibion. Amen, amen. Ido sahatna, martua do akka natumangihon hata ni debata, jalana wepepsa. Amin. Marende mahita sian buku ede tolu pulusia. Tahadidakon ma haporseautai, songon na hinatidakon ni dongata saha porseaon, disadok portibion, rap ma hitamandok,
Au porsia di debata Jehovah, idoama pargogona sohatu dusan, natumo palangit dotan. Au porsia di Yesus Kristus, anak di debata Jehovah nasasadai, imana tiboni si Maria, gabe-gabean siang tondi parbadia, andora sebuah. Ido Tuhata, natuma berni, di panguluman di silatus, mata tanpa ajal di bana di hau pinar silang, natuat banatul, namulak mangulu di hari patuluhon, namai tu suku, lagu di siang di bata Jehovah, amanai pargogona suatu dosa, isi mai parang sobat tutanon, amun halak manggolu dot namate. Au porsia di todi parbadia, Caladom sadahuria nabadia, huria atau halak panhalak sistem akan nabadia, rusa, doti hatai mandor, mulak manggulu sogot daging halak non mate, doti hangul nasar sudah. Amin. Tabegema kur inahana dohot kur seksi perempuan.
Tabegema titing di huriata. Shalom. Selamat hari Minggu mah di hita saluhutna. Amang inang hujah kami mah tikting di huriata di hari Mingguan. Guarni Minggu ta sadarion ima Minggu Advent paduahon. Topik ni ibadah ta ima paubahamu ma rohamuna ainu ngasongkop harajaon Banua Gijange. Ibadah pangapulion. Di sadarion maringanan di ruang serbaguna lantai 2 di Patu Pahuriata do ibadah pangapulion tu keluarga almarhum Inang Rengsi Nurmolan Marpaung Boru Tapu Bolon Opulevi Boru. Ibadah pangapulion mulai pukul 10 sada siang manangdung sidung ibadah pagi. Padidion Nabadia sadarion 7 Desember 2025 di Patupado Padidian Nabadia tu tolu dakdanak ni huriata. Rangkaian ibadah Natal dan Tahun Baru dohot jadwal perayaan Natal kategorial Boy Mata Jaha di lembar tikting na adong dohot di spanduk na adong di halaman ni gerejata. Panghurupion tudongata nahona banjir dohot tanah longsor di Sumatera Utara. Di Minggu ta sadarion tanggal 7 Desember 2025 di Parmingguan Manogot KLA dohot Parmingguan Botari dung sipul jamita patupaot tado marpelean aplop na botar tujolo lao mangurupi dongata nahona bencana di Sumatera Utara tatangyokon manasida agiat toktong diramoti tuhata. Pelean bulanan manang pelean tahun ni ruas ni huria. Parhalado ni huriata HKBP Sudirman Jakarta manosohon tuhamu amang inang asatung ukap marohata pasahaton pelean bulanan manang pelean tahun. Asa adong pakaian ni huriata manutupi anggaran di huriata di ujung di tahun 2025 on. Di haradeon muna amang inang hudok hami mauliate. Christmas caroling. Di Minggu ta sadarion dung sidung ibadah Manogot manang ibadah pagi di Patupa Paduan Suara Seksi Remaja Christmas caroling manang ende puji-pujian Natal maringanan di alaman ni gerejata diiringi saksofon dohot biola. Natal na poso pulung. Di hari Sabtu 20 Desember 2025 di Patupado Natal na poso pulung. Dengan tema Allah hadir untuk menyelamatkan keluarga dan subtema From Heaven Descending to Save. Acara Natal na poso pulung turut dimeriahkan special performance Sian Anet Delicia Nasution, Indonesian Idol Junior Season 3, alani di sosohon panitia Natal na poso bulung tusude na poso bulung na adong di huriata asaria madohoti ulaoni. Do mutusi di Patupan na poso bulung do bazar si panganan dohot minuman, lau mengurupi pendanaan tu Natal na poso bulung. Ringgas mahita amang inang berpartisipasi di bazar na pinatupa di alaman gerejata sebagai bentuk support tu na poso bulung ni huriata. Natal Seksi Lansia. Natal Seksi Lansia di Patupa di hari Selasa, Sia Desember 2025 mulai pukul 3 botari. Dung sidung tikting tabegema panaorangion sian panitia Natal Lansia. Parhalado HKBP Sudirman Jakarta pasahaton mauliate itu keluarga amang situa Insinyur Renhard Sitorus dohot inang boru manurung nanaung paradehon bunga altar di huriata dohot pasahaton mauliate itu sude ruas Wik Jakarta Selatan 2 nanaung paradehon snack di Minggu ta sadarion. Informasi Natal Sekolah Minggu Seksi Remaja dohot ruas Namar Sahid jala tikting na asing Boy Mata Jaha di warta na tertera manang di WA songoni tikting di Minggu ta sadarion saya tuhat tama mangaromot di hita saluhutna Horas. Tabegema sosialisasi sian panitia Natal Seksi Lansia HKBP Sudirman Jakarta. Salam. Selamat hari Minggu ma di hita sasude. Nah, diparsanga pihami amang pendeta uluan, amang sobok Simanjuntak, dohot sudi parhalado, nahu hoholongi hami, amang inang, opung doli, opung boru,
dohot sude ruas ni HKBP Sudirman na hadir marminggu sadarion. Dison au jongjong songon mewakili panitia Natal Lansia HKBP Sudirman tahun 2025. Upatadaho madiriku au Nyonya Manalu Boru Siburian. Jadi jongjong audison neng pasahaton sautik panorangion na hombar tu Natal ni lansia na tapatupa di hari Selasa tanggal 10 Desember jam 3 botari di gereja tahun di lantai 3. Tema Natal untuk kita tahun ini, Allah hadir untuk menyelamatkan manusia. Ini ringkasan dari Matius 1 ayat 21 sampai 24. Subtema, melayani Natal ini, melalui Natal ini, lansia HKBP Sudirman Jakarta akan semakin menghadirkan keteladanan iman kepada generasi muda. Natal lansia untuk tahun ini mungkin akan sangat seru karena yang berliturgi itu ada kira-kira 70 orang. Terdiri dari usia 70 sampai 94 tahun. Sebelumnya panitia mengharapkan mungkin sedikit yang akan ikut liturgi, tapi setelah dijalankan list ada 70 orang yang akan tampil nanti Pak Jojorhon di tanggal Selasa tanggal 9 Desember. Ada yang berusia sampai 95 tahun. Liturgi pertama itu diikuti oleh lansia yang memakai kursi roda. Itu sehebatnya semangat dari para lansia HKBP Sudirman sangatlah hebat. Jadi saya juga berada di lansia HKBP Sudirman, saya merasa walaupun usia saya sudah 70, merasa paling muda. Merasa muda karena yang lansia antara kebanyakan 75 sampai 90. Jadi saya kalau hadir di tengah-tengah lansia saya merasa paling muda. Jadi kami sangat mengharapkan kepada semua ruas, terutama keluarga-keluarga muda yang mempunyai orang tua sudah lansia, supaya menghimbau para orang tua kita, karena banyak yang sering saya tanya, kenapa Amang nggak hadir ke lansia? Jawabannya, nggak ada yang ngantar Inang. Ada yang saya tanya, kenapa Inang tidak datang ke lansia? Jaga cucu. Jadi kami mohon Amang, anak-anak kami seluruhnya, Amang Inang, supaya pada hari Selasa tanggal 9 Desember yang akan datang, menghimbau orang tua kita dan mengantar para orang tua untuk menghadiri Natal lansia yang akan kita laksanakan di gereja kita ini. Mungkin atas kehadiran mereka semua bergabung dengan teman-temannya, mereka merasa lebih happy ya, lebih happy. Jadi itulah sekedar sebagai himbauan dari kami Panitia Natal Lansia Tuhatama Mangaromoti padahon sudi abad-abad asa denggan mardalan Natal Lansia di hari Selasa. Songonima hatasia kami mauleate horas. Arende mahita siat buku ede nomor 40 tolu huhut papungu pelean sada A sada B. Thank you.
debatana sumurung sian saluhu narohang imana mangaramoti hati-hati dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai. Amin. Barita nauli si parsauli honota di mingguta sadarion ima di minggu paduahon minggu apen di enesian Evangelium Matius bidu tulu mamuka sian ayat sada sahak rudi ayat 12 Matius tulu ayat sada sahak rudi ayat 12 songonoma hatan itu hata tapai huti hukma dungi di laun niari hehema si Yohanes padidi marzamita di halongonan Judea ninnama pauba hamuma rohamuna ainunga songgop harazaun banua gijangi ibana do napinabua ni panurirang jasaya uzu nanidokna suara ni nama juju di halongonan pature hamuma dalan di Tuhani pahornop hamuma sidalanan nai ibulu niutodo ulos ni si Yohanes hulik kuling do hohosna aka si hapor do si tua niluba do si panganonna dungilah homa pangisi ni Jerusalem manopot ibana songoni dohot sudi halak Judea rudi saluhut akan maringanan di labung ni Jordani jadi dipadidihon si Yohanes manasida di ai Jordani dung ditopoti bido sanasida alai di nadi idana torop parise doh saduse manopot padidion nai nin nama madok nasida hamu anak niuluk ise dona mengajari hamu pasidikon rimas narosugut parbuihon hamuma natama pabuan naung muba rohamuna jala sotung didok hamu di bagasan rohamuna si Abraham doa manami ahurok matu hamu terjadi hod de batado anak di si Abraham sian akka batuon anunga pola ape takke tudaling niak kahau ope sitabau ma nasa hau naso ma perbuihon nadingkan jala sidahuonoton tuapi ia ahu ai dohu didihon tuhamu madokon paubahon roha alayadul gumogo do narosian pudikku gari mabuan sipatuna hurang tamado peau didi honon ni ido tuhamu todi porbadia dohot api di tangan nado purpuran payason nama perdigianna papungon nado emena tusopona alai tutungon nado anggo hurak kami tuapi naso ramitop ima sahak ni turpuk taon horas madihita saluhna uriana hinaholongan ni tuhata nunga di minggu padua hok kita nuaing di minggu-minggu na margoar pai maimahon haroro ni tuhatai gabe saya dipahobar ma dua hal ganup sahat tita di minggu apen ima panomunomuon di haroron itu hatta na barzulu na say tagwari natal dohot na paduahon ima paimaimahon haroron itu hatta padua halihon tu portibion si pata molo tatilisi akka manginang manghiuton kalender gereja
buido si pata gabi mago hinakam ni minggu-minggu appeni. Ala minggu-minggu appen akan manginang songon start ni kalender gerejawi dihita sada partikian na patuduhon sampai 4 minggu dihita minggu appenon jala sarupa dohita dohot Katolik dalam hali pasunggul hot tuhita taringot tuhinariko ni songo dia do para dihadirion nasasitongna dia do pan ni tuhatai diharorona na padua halihon alaga be gumodang do didominasi pangaradion ni akan natali sehingga kadang amanginang dang gumodak kita mangedehon maranata oro Tuhan amen sai tibu maro idu teh kuryah nakki inahan na do nakki idu kurmu tadi dan hanna ya nang mododok bahawina ipanangit jua si unang gabe betu hono teh tulen si odang buwi ngalihiana sih ya sotong ya dakulat tulen si na subuhi kerasa sih tu akan ok satu ngaur so kita pe ngamulai teh unang tabak kena pulu itu korun munakikan ya korun di parupuan ini itu sudah kor tua dan kor yang sangat bagus alai dak kuboto 3/4 atau 6/8 agak beda-beda tipis cara menyanyikan 3/4 dengan 6/8 herana melebat tuhu begitu nai dang kurang takas naking mezzo harus kedengaran ya jangan didominasi sopran saya ada kebetulan lagu itu diviralkan di TikTok itu lagu yang sangat bagus dan sudah tua jadi korpe umumna AKED selama minggu apen akamanginang kita dihantar tentang hidup ini dan perlunya mempersiapkan hidup ini secara utuh di hadapan Tuhan karena dalam minggu-minggu Maranatha itu kita disuguhi hidup ini berlalu dan Tuhan itu akan pasti datang di tengah-tengah dunia ini. Nakpe songon nahudoki gumudang sipata habis energi di dalam hal harorona na parzulu na tagwari Maranatha. Lerodo noaing surat sanupui purus susus noaing ya ba tasederhanahum manatalon ala kondisi ini keadaan noaing memang ala mermudar Sumatera ro pesong kami ya serana sotar baido apala mekkel liba ala ni kondisi dan kepala bui takas las niroha songon nasomal alani keadaannya ka bencanaon mungkin hamuat tong dak sudibi hamu maboto lueton waing kan naung sudibi hamu manadei kolak kami namara akan atubu siani anggotuawi suku kamu memang ngau sudi hudeleni ni mulai sa perlilitan duberus tu maduamas tu sorkam puas tu tabanuli tengah sibulga sahat tu batang turu tangong na sudigi bijalan soboto boto do sudi hutai kebetulan saya selama kepala biro perencanaan sering ke Sibulga karena saya harus menangani beberapa yayasan kita di sana SD SMP dan ada SMA KBP di sana songon naso tarbaid do apala marlas niroha situtu alani tong majo tazamoton na berbau paturu-turuhon na mga di restoran na mga di hotel ya unang mania ano na hati-hati di dongata nasongi bezebuna edangong bezebuna ratusan bahkan sampai sudah hampir 800 yang meninggal belum yang ditemukan seluruh Sumatera belum lagi yang kegilaan harta-harta dan adong behau mana amanginang unang melantur jami taon nuaing disuguhi hitak kamanginang pangaradio diri taringot tu haroroni tuhatai tu portibion merhite na disungguli songo dia do zolma na parzului paimahon tuhatai diharorona na parzulu ina jamita saderion hiado pedi bigi hamu tahiak kainang si totas nabur
Dang biate. Suku kamu manno suri akalensio. Suri halahon di bodo robi. Dang bodo hamu besi totas nabur kan. Di bena mahamu mabotoi. Alani do roh hamu atong natalesio nar silasa. Sasudai bodo hamu atawataki. Tu ala tu halahon na masukunot tai. Molo si totas nabur itadhamu. Songon nabur ni Hermon na ina pasalmen tulu di sars tulu do. Songon miyak namang siamise ni si Aaron na ninnay. Songon nabur ni Hermon ninna. Nabur ibo to hamu. Mulu si ibo to hamu may taubi mate. Jadi kalau kita jalan rumput, berdalat di rumputan, maraik pagi-pagi iman nabur. Jadi mau kena mersahit, asam urat, kolesterol, merdalam mahamutu rumputi pagi-pagi melum doi. Itu. Jangan pakai sandal. Alaikon tu rumput dan harus nabur. Itu. Iman nabur. Ubad didok si totas nabur akamanginang. Setab baru hatapatakon nang lam sudi persudir manunan do dang ibo tu hatapatak. Molodungo pagi-pagi lau tu belian tu edaran. Mau pergi ke ladang, marsi lihat dui bahia pagi-pagi. Ay nga berpikiri, batono man no paton, ngali. Jadi molo torok pelao, isi dui jolo, marsi beli-belian do merdalan. Karena takut, dingin, maraik. Pakna maraik, pakaian na celanana. Jadi konaronggo na wolo di jolo, manotas, asalao na buri. Dungi roma sa pudiatong malenggang-lenggang, ay dako na ay bibana. Ido si totas nabur. Ido. Tuaka amuk telensya umay. Jadi molo si Yohanes sederhanana, mana nido nga si totas nabur. Iya. Lau para dehon haroro ni Tuhan Yesus Kristus na ginwaran na si Palua. Tardok ko si Yohanes berdiri yang merintis jalan, nama notas dalan haroro ni Tuhatta tutonga-tonga ni Portibion. Yang ibu hamu bis totas nabur kan? Iya, ima si totas nabur dan sudi jol mabui si totas nabur yang mampu berani menerobos melangkah duluan agar bisa yang belakang bisa berjalan. Ima mulu si totas nabur. Adong sada golongan nagiwaranna di halak Yahudi tikii golongan Essene. Orang-orang Israel yang telah lama menanti tentang yang disebut dengan Mesias. Si Palua. Allah begitu lamanya dijajah oleh Romawi orang Israel. Padahal sudah lama sekali diagung-agungkan sejak zaman Yesaya. Bahwa Mesias yang disebut juru selamat itu akan datang. Jadi golongan Esseneoma na merpungu-pungu. Dia ke luar Judea, dia ke pinggirnya Jordan. Itu semua adalah yang disebut dengan golongan Essene. Tu si maro si Yohanes padidi marzamita. Pau bahamu marohamuna. Asa berbanding terbalik do mungkin apa yang diharapkan oleh kaum-kaum Essene itu dengan apa suara juga yang datang hari itu. Allah nah hinirimnya laki sasitongna kata Mesias yang dipahami mereka adalah bagaimana melepaskan mereka, membantu mereka dalam hal jajahan-jajahan Romawi yang terjadi pada saat itu. Hapero si Yohanes padidi dangi. Justru buah-buah paturehamuma dalad di Tuhani. Paubahamuma rohamuna ninna. Dari sini merubah mulai mentransformasi kehidupan orang-orang Essene bahwa keselamatan yang diharapkan oleh kaum-kaum Essene itu juga bukan seperti keselamatan yang akan terjadi dalam pengharapan mesianik songon nauktajalo sinuaing. Alai Roma tusi nang akka saduse dohot akka parise diturpukon. Dung dida di padidihon si Yohanes. Naolo radi paubahon rohana. Mazalo haroro ni Tuhan songon si paluay.
alai ang gotuak kasaduse doho pariseyak kamanginang. Tung tajom si tutu do di dok si Johannes. Ho anak ngiulok, hai kamu keturunan ular beludak. Omma golongan na munafik. Omma na madohi. Ayo pinoparisa barhabo hami. Dangalani sahat do hami tu benua gijang. Dungi tororo si Johannes. Ay nasotar tubuhot debata di sabarham. Pinopar akanak siya betuon ninna. Lapatan na unang asahon. Ala pinopar ni sabarhapo. Dang marlaku hoboy tubuhon ni debata siya betuon anak di bana. Ala nido akamanginang. Dinya merminggu apen hita nuaing. Tusi mahita ditugu akamanginang. Anggo taringot tu Kristus songo si pedua naung rotu tonga-tonga ni portibion nung ngaroi 2000 tahun nerubi. Tapi yang menjadi pertanyaan bagi kita melalui perikop dan khotbah ini akamanginang di enet gabe sada tema di hita paubahamu maruhamuna ainung ngajonok karajaon banua gijangi. Ada sesuatu hal yang harus dipersiapkan terus secara menerus, secara estafet dalam kehidupan kita akamanginang. Tutu boido mura bigiota napa ubahon roha. Tutu boido murado honota taringot tu naparadi dalad di Tuhani. Alai dak samurani nama mangatusihi ta taringot tu naparadi dalan di Tuhani. Ibu taparadi sudi pirasiapat tak kamanginang. Baik dijabut tabi pernak-pernik Natalon. Iya. Audak pola ya ulu. Natar doktoras behabed di tau kwa kamanginang. Tukso yama. Dan manang nasugubi rohani nat tajabunami urusan namay. Ala nadakya pola huhala puti. Mabay pernak-pernik natali jabunami. Iya. Dakya. Mereru heranang marsuar lo hami na rehay ay bajo. Doko jo bajo. Ahayin na mabay na haduk wardo. Ay buri be kalaksiang gain na madok sa ho madok niku. Alay sau do ibain yan. Ya, mulai ate may sapami doho harga murah ate. Dak pula begitu menari kau memang pature-ture na songoni di jabunami. Bamulutuk sugubi rohani aka koku wabeno nate. Tapi memang enggak dari awal saya enggak begitu. Alhamdulillah pas kakak menginang, saya selalu menggelora. Karena apa? Perayaan Natal lamang baru abad kedua ketiga baru dirayakan orang Kristen itu. Itu jelas dalam sejarah kekristenan. Hidup bambolo tabereng perayata gereja reformasi dengan Katolik sangat jauh berbeda, Mang. Kalau mereka itu Natal biasa-biasa saja. Cukup hanya melakukan misa. Alemur gereja Protestan mulai tanggal 30 dobe dak kakirabe Natal. Satu duksayan nuta baru. Ya. Mulai hutanami terus dobe masa marbida Natal do bida tau baru. Pilihat tahun narang dibayar, alai anggo bida beres do. Baik, memang itu fakta. Hati, suku kamu amang pajeda namang Johnson. Memang itu fakta. Dan nggak selalu badok nih. Iya, sudah ya kapar samosir pesongon itu. Di lapo-lapo, bida tau baru, bida Natal. Nggak mergugu isi bulanan. HP pilih bulat tu gereja dan ngilian, kan gitu. Ya memang begitu fakta. Omma pangaredion. Tadok doi, apakah pangaredion dalam di Tuhani? Iya. Mau lihat mah mau lo dia kahuta-huta. Ulu do pemar gotong royong paturi dalan. Kebersihan. Alaya dok, tadok gue. Oke lah kita katakan paturi dalan di Tuhani. Tapi yang dimaksud oleh Yohanes bukan itu amanginang. Dalan ni Tuhani diri ni Zolmaido. Hidup bad di dok. Disabung paturi madalan ni Tuhani. Dia mai. Rohana merbutul-butul.
pikiran na margalegot, hati yang tidak tulus, perlakuan yang tidak baik, rohana merbekuk-bekuk seragam nabui manahiti portibion, dohot akalan na asing. Ima dalani si patureon, ay holad di pikiran do ate-ateod do dalan ni Tuhani. Bagaimana setiap manusia mempersiapkan hati dan pikirannya, meluruskan jalan dalam pikirannya, meluruskan dalam hatinya. Unang ada yang berpikiran na mardekok-bekok. Unang ada yang berpikiran na manahiti akan asing. Itulah jalan yang harus diperbaiki. Asa moloro tu hattai maranata dohonotama romaho Tuhan. Karena apa? Jalan kehidupan kita justru telah melakukan persiapan yang matang dalam hidup kita. Imanan idokna Tuhamu baon ni roha. Sudah do portibion no yang akamanginang. Ikonulu paubahon roha. Bertobat secara massal, bertobat secara global. Diejek jolma don waing, huria HKBP, dakolan HKBP, bahkan paroki-paroki dan keuskupan agung selalu diejek lembaga oikumenis gereja. Pastor Alden Sitanggang itu manginang, dak songok kita atau boleh katuli, adong do pastorom berbagian-bagian, adong bagian JPIC, adong bagian on, dak sudah gabe pastor paroki ini. Jadi adong do, jadi yang menangani tentang ekologi ada, tentang ini ada, semua ada bidang-bidangnya. Semua diejek. Karena apa? Ketika kita berbicara harus berubah dan bertobat semua orang tentang ekologi, tentang dunia. Ini yang menjadi bahaya. Pertobatan secara global kehidupan manusia mang dini dan masa mendatang harus disuarakan oleh gereja itu sendiri dan nomor politiki. Karena itu memang tanggung jawab kita. Duk pero bencana onak kamanginang betahenna. Iya, tuturu hape bahenna. Ido baik sejak semula jongjong Indorayo na manginang, HKBP tidak pernah menyetujui itu. Sejak berdiri, daknya disetujui sampai terpenjara pendeta Miduk Sirait Amanginang dan beberapa pendeta korban waktu itu. Tetap berjuang mempertahankan. Karena apa? Harus betul-betul dipertahankan keutuhan alam ciptaan itu. Nuaing belum tentu beboy songon nyalaman si Johannes amang terjadi nang di dunia Timur Tengah. Ay didok diturpukon nak kaning hulik kuling yuto do dihana bajuna ay dok si panganonna si hapor dohot belum tentu biadong disi. Ay ido diterjemahot tu Indonesia dengan istilah hilirisasi. Di sama mora na ipahabis do sudi toba inna. Toba libanope yakinaw dangarong beno aingi. Nah, itu makanya gereja menyuarakan tentang keutuhan ciptaan itu. Alanido perlu sudah ipaubahon roha. Bertobat. Kalau tidak Tuhan bisa akan semakin marah. Iya. Ulu hanya karena mamereng kondisi alam langsung akan manginang ala hutanami di sini na dihaliangi sudi perkebunan eukaliptus. Iya. Jadi adong do taringot tuha eukaliptusi anggo saparapat ngayamu lewat ate. Ya, mulu soyamu saparapat unang matu Jerusalem pamu wisata tu parapat mahamu ate. Hutat tadui. Tu samo sirate. Ay silaw tu Jerusalem nek terdiri mo sedek Jordan. Markuha po lah tu siyo terdiri sa mubaroha. Nanti. Boleh lah kalau wisata boleh saja. Le sutong adong betong laut tu si terdiri mo se kan itu. Ay jo doi dan itu sudah kita soroti orang-orang yang pergi ke Sungai Jordan dan memang disediakan fasilitasnya katanya di situ. Ya, terdiri mo se bena pedua helihon.
Lausono peli ho terdidi. Bolo memang dangulu ho muba dang mubay. Hurang bulak kura tahu tuba mabbe terdidi ho saya isi ho isopon sederi saworongin. Ai soaiki mabbe kita berubah. Bukan itu. Bolo tabereng di siamang adong do kau kalipuson. Aduhur pedang ulo marasa resi. Akabudat herek dangulu isi. Gak tahu kenapa, apakah karena uapnya atau apa. Harimau pedang ulu isi. Ayo ben marharwaram harimau isa nih. Basol maina malangon nitokin nai sudi kan. Karena memang gak mau. Itadamu do peyaili tahe. Babi hutan. Dangulu marasa resi. Itu murni amanginang. Ujungnya sekarang semua monyet-monyet yang dipelihara sidamanik yang di Parapat itu kian tak sanggup lagi keliling Parapat menampung itu. Ujungnya ini semua sekarang datang ke kampung-kampung. Gabehama manuang monyet. Dang bui be tanaman-tanaman diula. Holad di isuad do pebuti jagung. Ngetor mangiti-piti monyet torauti. Sehari-hari matu berlangon namin na. Ujungnya hama mau naik sudi. Ini fakta manginang. Ini penting pertobatan semua. Bukan persoalan apa. Ya. Nggak perlu basude zolmaon. Jangan lagi rakus tamak. Iko mula gue hita tu pengajaran ni Tuhan Yesus. Taringot tungoluan. Ay pengajaran ni Tuhan Yesus. Tak kaya dong merlubi-lubi. Ido. Ganuk martangiak kita, tangiang alia manami, ado idok disi. Taringot tunguluan. Adok pitu bagian atok tangiangi. Ido. Lehom matu hamis adarion hanguluan. Dangi dok merlubi-lubi. Tiki di lehom mangan na 5.000 halaki. Lubi di sisa 12 apang. Dang dirok Tuhan Yesus papungu musay asahuliat tusan. Tuhan tidak mengajarkan kita berlebihan. Alai dirok Tuhan Yesus. Lehom matu hamis adarion hanguluan. Marsogot dok kotok songoni. Lehom matu hamis adarion hanguluan. Bolo tiap hari tadohi terus dohi ta mangulu jala cukup di bait Tuhani. Jadi sebenarnya tidak ada kehidupan yang tamak dan rakus kalau betul-betul hidup di dalam iman yang telah berada dalam pembaharuan hidup di dalam Kristus. Alanido saya tadok ditiki maranatau doi hita manatap. Ditiki-tiki penomma lam taparade tapahobar ngulut tahun. Tudalan ni Tuhani. Ima taringot tu pangaradion dohot pertobatan. Alani lam tabauba ma. Sudah pertibion bukan hanya kita manginang. Seluruh dunia harus mau betul-betul bertobat. Dari kerakusan, dari ketamakan. Dari jiwa egois. Asa porsea hita. Bulu hami secara umum di tahun. Tung dibahas di DPR, dibahas di san, dibahas di san. Haduk dohonok ke Rasul may badaw porsea biba. Karena itu fakta semua di lapangan. Bulu adong madok taktikosin nadung dida. Mau lihat mate gabiro siahate isi do gubernur Jawa Barat itahe. Ya, luar biasa itu wah. Ya, sungguh luar biasa menurut saya. Dia bukan putra Sumatera Utara, dia orang Sunda. Ya, padahal kalau di total mungkin orang Batak Amanginang yang hartanya di atas 500 miliar, 300 miliar, pasti ada sekitar 20 orang. Ya, pasti ada orang Batak. Alai gabe si Kang Mulyadi itu tahe. Ya, luar biasa itu sampai charter pesawat 2. Jadi bertobat mazo sudenian portibio nate. Itu pukulan telak menurut saya. Bagi kita. Ya tokoh-tokoh orang Batak begitu banyak. Mungkin hartanya juga ada. Ya ini juga harus berubah. Asando pa pumupiliak kita nakpe secara ekonomi. Moro anon hepeng nginatan lihuriaw. Alana sadarion tusima hita papungu pilihan. Ido alaida tung gabe merpugut cita. Gabe susudat tita mernatal nakpe dakta papungu sadarion pilihat tu natal.
Adong go barkok na yat sare mulo nang glomoro ham tong tu Natali itur picitan no nate. Tak boleh sudah ti. Iya. Marilah kita berikan itu nanti. Itu juga jalan kita buah. Ala didok nak kening na padua hot catur puko paturi dalam itu hanimu baroham na padua hon merperbue. Hataridane ngolu nang muba akamanginang didok perbue hon hamuma natama di Tuhani. Ngulut tasinwaing ima partikian na pinaluas ni debata. Asabui marperbue akamanginang ngulut taon. Ala didok naking ngulu sumar perbue songod dia. Dan diutok kamu ayati. Ngulu sumar perbue didok naking songod dia. Tabaon. Gitu. Jadi nah guar menabaon akamang. Adak sudah menada kampak takke. Iya, sang Google manlulu hamu waktu ya kapar Jakarta. Ada tuh sudah hamu menada takke dah. Kampak. Ade. Aronggo marasing ko takke, marasing ko kampak. Ido. Model libi asing ko. Molo wiro sablengi ima kampak. Model kampak mai. Ade. Aronggo kan kampak wiro sableng. Alai molo takke memang khusus martaba dui. Kayak salib dia. Memang kampak dui mana. Alai khusus dong menaba. Jadi mulai dong nung ngatakke. Ape takke tu daling nihawin na dangarong biampun. Iya, jadi merperbui matong. Iya, menabui ta perbui hun na manguluon. Iya, mabalas ni roha, mabay mekel. Iya, ido. Jadi kan ngasahi tarapu uria. Iya, ngasahi tarapu uria. Jadi taburu isurur manut ternyata sesadari merabuk kuang. Mulai pagi sampai botare. Bebek taburu rabu uria so. Sampai inna rohakku do. Ayah do beda ni rabu perledu rabu uria inna rohakku. Yang kotong kosonon. Malangko langsung kami inna rohakku si patah. Kan. Jadi adong ko hasurungan na marapoton. Rabu uria o. Anggo mangarang-rangi pengeluaran. Sudah do. Mersitutu do sudah. Hamik kononin na to. Baik kamu on. Unang igetion, unang isore tonin na. Mersitutu do mangarang-rangi pengeluaran. Alai dakya mersitutu mangarang-rangi pemasukan. Hola di silo salah anak to. Ay go babay pengeluaran, inatar na jago ijebu taring otusi. Alai mikiri pemasukan, bahola na mata matuntutun. Iya, jadi mulu mersitutu hita mangarang-rangi pengeluaran, wow. Ini sih, dan bui, kenapa dihapus samang? Kamu begini, bain. Alai, dan bersitutu hita memikiri. Jadi alani lo tahun naro sutuk sumber situ tu ate. Om perbuena. Karena selalu saya katakan Sudirman itu terlalu sedikit kalau untuk program hanya 1 miliar. Angin lengi. Bolo tahatai contoh nomor merturia, adiga behita lau tu Jambi. Adiga behita mangaleon nang gobibil tu tanami na di pucuk ni doluhan. Adiga behita mangaleon nang gobibil tu dana na itimpa banjiran. Harus ada. Alai, badak ko mak konsep pengeluaran atong do pemasukan. Iya, terlalu mek doi. Selalu saya katakan kemarin, tapi harus kita pikirkan apa upaya untuk menembus itu? Asa bolo dipangido merperbuya kamanginang, perbuihom manatamadi Tuhani adalah hasil dari perenungan dan pertobatan kita. Mau berbuah, mau memberi apa yang kita gumuli di dalam Tuhan. Iman apa duahon? Parjolo naking para di dalam di Tuhani bau baruham na baduahom merperbuih mangulum. Nungah ape tak itu daling nihau. Berbuahlah sebelum Allah menghukum kita. Na perpudia kamanginang manguluma di bagasan haserepon ni roha. Itu pesan terakhir dari khotbah ini. Manguluma di bagasan haserepon ni roha. Selalu dengan rendah hati amanginang. Selalu dengan rendah hati. Kadang amang
Ini pekerjaan yang sulit bagi kita. Khotbah saya di KLA minggu yang lalu tentang Apen ini selalu saya ulangi. 3 hal yang harus selalu berimbang dalam hidup kita ini. Perzulu yang disebut dengan intellectual quality, kemampuan, kecerdasan otak, halak batak. Saya diparsita doa kaganak ngana pistar. Ya. Saya tubuh makanan napistar nina. Dubur nabui pangalu-aluan. Rindu kita orang-orang yang pintar. Secara kemampuan berpikir ramanginang. Tapi 2 hal yang selalu rendah kadang dalam kehidupan kita. Yang disebut dengan emosional. Hati. Kualitas dari hati, emosi kita. Dalam batuluhon, partodionna. Spiritual quality. Saya dapat tim pangakamanginang, gabi boy maadong 2 na marhamaranggi di ngulu ni Zolman. Walau ini sering menjadi lelucon. Saya sudah berapa kali membilang ini. Allah hata di hutanami do judi. Marhamaranggi do, pistar dohot, jugul. Jadi begemu? Iya. Marhamaranggi do, pistar do, jugul. Jadi ala ni malona jugulat tong taksoni na oto ako ina. Ya. Bakko ni na malo do boy jugul. Keras, idealis. Harus yang dipikirkannya. Kalau tidak dia tidak mau. Malodo ni anibana secara intelektual. Dan ketika tidak diterima orang, dia akan keluar dari zona itu. Idu bejujut memang idu ate toro ni ani bana pistar walai ana ni pistar rei mawang las jugul hied du banen na. Iya. Alaya dong mana padua hon maranggi do oto dohot loak. Ido. Burjurat tong ibana kan? Na burjuan ni dah. Burjuian ini, tidak pernah mau ganggu orang itu, dia baik sekali itu. HP nama huwa do, nama toro atau, mabait dari engkat dang diboto, kan? Mabait dari roa pedang diboto, ahame, zona ahame. Ay mabait dari engkat pedang diboto iba na, mabait dari roa pedang diboto. Anong konsol masoni kan? Wah. Hidup berkurok nak kaneng. Ketiga-tiga itu harus berimbang dalam hidup kita manginang. Jadi percuma doh kita pistar, malo, atau mungkin berada dalam segala hal kualitas hidup ini. Allah yang go panggora ni rohata. Secara emosional quality kita rendah. Ima haserepon ni roha. Karena apa? Boleh jadi manusia angkuh dengan keberadaannya, angkuh dengan yang diperbuatnya, angkuh karena dia lebih mapan. Karena apa? Tidak seimbang dengan partodionna dohot haserepon ni rohana. Alan ido kamanginang manguli di bagasan serek ni roha ido sada hataridan ni ngulu na marperbue di bagasa partodion na manguluon. Asa dung rotu hatai yak kamanginang. Dangarong besesurahan di hita. Dangarong besesurahan di bagasan ngulut tahun. Perpudi itu hamuna yang terdiri ya anak kota. Tulu keluarga. Itu tahe. Ada dangau mabek konseling. Magpadzaitat do kan. Marata-mata ko ita kan. Itu. Bu itu. Alana agad da pasawata kubuan. Alay do to na tuawan non. Gabi soy boto hamuan non. Ya. Hodo do honokku. Ya. Unang ma Kristen kapal selam ate. Itu berzulu. Unang ma ya anak nga mertugi inana. Amay boto hamui. Taganing
Mulu taganingan, merguru tu anak ngadui. Mulu yatu ibana makuling. Dang yatu anak ngai, dang makuling. Unang matongnya teh. Ala terdiri dan ahong gabirona toras na berminggu. Bayi tong, unang masongonnya tong. Ate. Rajin berminggu dah, ate merbaung. Kau kan tiap hari bersama kami. Ya, rajinlah. Ya. Jadi hatsi doi mulu gabi anak nga bertugi inana amangna ngeri doi. Ya. Rajinlah beribadah iman dan honokku. Karena apa? Ido pasu-pasu no bel ke Tuhani. Ngai lihat di hamuda bah, nang bemar miam-miam ate. Bawalah selalu ke dalam kerajaan Tuhan. Iya, iman dan honokku tu hamu na terdidi. Bau nang itu hari Minggu tersuhideb biha motong. Kapal selam dui timbul tenggelam ate. Iya. Roma hamu berminggu. Songonod dorohonon. Ya manang bohape sibuk ta taringot tu kehidupan non. Harus kita berikan hati yang seutuhnya terhadap anak-anak kita itu. Kita bawalah. Diakui sudah gereja-gereja doa Manginang kalau pelayanan sekolah minggu di gereja HKBP itu tidak main-main. Adong go huri adak perlu dak danak. Holan na magurang ipa bungu-bungu. Anggo hita daw. Di rezim maha muda. Ya, bodo marminggu na toras na dohot danak. Tiap minggu kan di situ orang tua ada. Ya, mulu berpungu hamu orang tua di sekolah minggu los markur hamu di ibadah sekolah minggu boydo. Ya kenapa tidak? Asas itu nggak kan melayani du hita tuh ibadah-ibadahi. Kaparkuron. Dak kolat di ibadah nama gudang kita. Ate. Rajinlah. Ya. Buat kamu takas tu Tuhani. Berjuang di dalam Tuhan. Molodang hita mempertahankan akapu dan adenggat tudak danak kita yang hidup di metropolitan ini yang Manginang sangat berbahaya. Ayo di huta-huta hita lingkungan do menempahi. Karena lingkunganlah yang menempah karakter anak-anak. Jadi soyajari pemulu hitatan karena memang masih begitu budayanya. Martangiang, berminggu, budaya do ini. Dita. Jadi kota nang boy songoni. Hita do harus memberikan hati dan pikiran. Diberkatilah anak-anak kita di sini. Ya tetap setia untuk mengajar dan janji kita kepada Tuhan. Harus yakin dan percaya. Segala sesuatu akan Tuhan cukupkan bagi anak-anak kita itu. Dipargugui Tuhan imahamu akan atoras ni dan anak terdidi sadarion. Amin martang yang mahita. Muliata rohanami di hoali Tuhan. Di naung marsaur hami dohoto marhiti-hiti hatam. Di minggu nami sadarion. Juju doho Tuhan marhiti hatam marhiti jamita ni si Johannes padiri nani halongonani. Sasudi pa ubahon roha para dihon dalat di Tuhani. Asa muloroho Tuhan tubur tibion pa dua halihon hami pe nungaradi tagam di harorom malua mahami gabe to hasonangan dohot tulupulup nangulu na ho rudi saliling idilingna sai pay baru rohanami pikiran nami nang parniulan nami di tonga-tonga ni portibion asa sa toktong Tuhani baru ngulu nami di adopamu. Sadariot Tuhan ang kanatoras na mabuad danak si Didion. Paso-paso Tuhan na sida. Sa toktong di bagasan hai pason. Dolas ni roha na siya ko. Asenggiat Tuhan di dalam magudang danahon bertumbuh berkembang. Nang di bagasan hapor siyaon ni natoras na. Sanggiat Tuhan gabitamba bilangan niya kanapor siya. Di tonga-tonga ni portibion. Paso-paso ma Tuhan na sida. Goklas ni roha. Dohot panarihonon ang warmo ala Kristus Jesus Tuhan nami. Amin. Mari demahita patapasa mapiliat tanapaduahon dohot tu pakta tu bencana nadong di Sumatera.
Masuk mahita tu acara padidion na badia, marede hita, tike marede non jong ma di inganan na sudi na toras ni na tardidi. Alia manami na riban wagijang naroro hami tu zulum mabuan akada danakon saya si maroham zalo manasida gabi anak komu pasu-pasu jala pargugui manasida mangiahi hanguluan sugut marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus. Amin. Atong hamu akadongan danak na mabuan sididion sadarion tangion hamuma hatani Tuhan Yesus. Laho mahamu tu liap portibion nin nama dok akasisianna pode hamuma saluhu bangso didi hamuma nasida tu bagasan goar ni debata ama doho anak do tod di porbadia azari hamuma nasida mangaraduti saluhut nahu tonahoni tu hamu zalaingok ma sai dong anakku do hamu ganupari rasi rasaro azal ni hasyanganon manangisi na porsedo ni didi dapotan hanguluan alaina so porsea honauhum sugut tangion hamu madot hatani debatana tarsurat di evangelium ne si Markus adong makadak danak nama buat dak danak tu Tuhan Yesus asa di jama ala dipicang akasisian naima nama buani jadi dung di ida Tuhan Yesus si sugu marohana di dokma lo asamuma kadak danakiro tuau unang orai hamu nasida ai diak kasih songonido harazau ni debata na tutudo na hudokon tu hamu manangisi pe anggo sosongod dana ibana majhalo harazau ni debata dang bongot ibana tu si dungi di haul maka danahi dia pehom matangan na tu nasida ma masu nasida atong di hamuna na toras ni dana na mabuan sididion sadarion hati dakok kamuma ha porseamu rak mahamu madok au porsea ulakun sahalik nai tulu ya au porsea ido ama pargugu na suatu dusan na tu mapalangi dohotan au porsea di Yesus Kristus di mana dinubuhon si Maria adorang sohabubuhan banguman di Silatus amate tarpazal libara di hawinor silang namula ulsiam di bata zahuba amanai pargugu nasu hatu dosani di simai banai pemulak sugut tanoon Ria nabadia
atau ngalusi hamuma hatana husukutonon. Di pangidu hamu nuaing didion akada danakon tu bagasan ni nahina porsiamuna alusna di pangidu rohanami. Behana ulu hamu mabudaya anak komunaon asa diboto jala dihuton nasida hatani di bata alusna naulu rohami. Naulu rohamu marsuru nasida tu gereja dohot tu perguruan ni huria Protestan asa gabi ruas na mangulu nasida di Tuhan Yesus Kristus alusna naulu rohami. Atok tapasahap manasida tu debata marhiti-hiti pad di dion nabadiai Roma sasa keluarga tu Zulu. Ya, nice. Ale Hengia Fioneta Marpaung. Udi di mahu tu bagasan goar ni debata ama. Do tu bagasan goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasan goar ni todi porbadia. Amen. Saya di ramoti debata mahu di habawong mon tu bagasan harazaun na rudi saliling na. Amen. Kanan. Ale sin feta tiurma sinaga. Udi di mahu tu bagasan goar ni debata ama. Do tu bagasan goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasan goar ni todi porbadia. Amin. Saya diramoti debata mahu di habong on tu bagasan harajaun di debata rudi san liling na. Amin. Ale Valencia Elzifa Aureli Marpaung. Udi di mahu tu bagasan goar ni di bata ama. Do tu bagasan goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasan goar ni todi porbadia. Amin. Saya di ramoti di bata mahu di habawon tu bagasan harazaun ni di bata rudi san liling na. Amin. Jongjong natoros ni natardidi. Martangyang mahita. Ali Tuhan debata amanami marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nungahu pasahat hami akada danakon tuho. Jala rizakon horo na sida gabi anak komu marhiti-hiti padidion na badiyay. Asa masuk tuhrian ehla Kristen na sida di tanoon. Jala gabi panean dihanguluan na sa liling na. Asima roham doho dia kanatoras nidak danakon. Say pargugui jala jari manasida manugunugu dak danakon tuho. Asarap nasida taruli di aka artani harazaumu. Amen. Jongjong mahita saluhu na maredde hita nomor 147 ayat 6. Yeah.
salang yakom ma piliata. Ali di bata amanami na di Banua Gijang horo haroroane sa luhut si lehon nadinggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat hami masian na nilehom itu hami pilihan nami tuho. Sa ijala magyok na hutsus di zulum. Pasu-pasu may jala ramoti. Asahaw para siya kami pilihanon patibulhon harazaw mo di tonga-tonga ni kuriam doho di portibion. Uhay marohanami marhite-hite todim. Salam utad hami gudang ni silehon-lehom itu hami. Salam gir-gir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nami para siroha hasangapon hamuliaon dohot puji-pujian madihorodi sa liling-liling na mauliate maroha nami diho alaniasi ni roham dohot holong ni roham ay disuruho anakmu na sasadaya sa malua na ginonggoman siad dosa namarlas ni roha dohamin waing di bagasan haserepon ni roha marningot haroro ni anakmu dohot hapapatarna tuliat portibion. Ali Tuhan Yesus Kristus anak ni debatana mangului pinuji maho ala ni asi ni roham ala di patutoruho di rim gabesaur ho tu hami zolman alea asa malua hami na pinili musiad dosa nabi marlas ni roha do hami nuaing jala mauliate roha nami marningot harorom mangibati hami saitopo mahuriam jala pature may main inganammo bongoti marohanami perbadiai jala patiur saluhu nai marhite-hite sodang ni barita nauli asa hubas hami paimahon ari harorom nasangapi sai pasu-pasu ma namanggonggomi hami do saluhu raja ni halak Kristen sai sodangi jala pasu-pasu ma saluhu padita guru situa evangelis dohot akka napaturehon namarsahit asa margugu na sida mangaramoti huriam sai sungguli mahami tuhamu baon ni roha na tutu apuli maaka na marsak urubi manatargugut dohot na marsahit sai patiru malakka ni nalaw mate asa torang rohana manobot hasonangani sai topo madongan nami dadi hahulumun pabicar mabarita nauli tuhami asalam tabba nang akka na porsea dohot na pasangapon ho di ari harorom nasangapi. Amen. Alia manami na di Banua Gijang sai pinarbadia magwarmo sai Roma harazaumo sai sa malomo di roham di Banua Tongon songon na di Banua Gijang lihom matuhami sadarion hanguluan siapari si sambadusa nami songop panisa nami di dusa ni dongan na mardusa tuhami unak kami togihon tu pangudzunan palua mahami sian pangago. Jala diramoti Tuhan debata maho disodakon Tuhan debata babuhina tuho jala sayasi marohana midaho
Didopakon Tuhan debatama buhina tuho. Jana di pasor homa damena tu toddi. Maraposan ho tu Jehovah, maraposan ho tu debata. Maraposan ho tu Jehovah, maraposan ho tu debata. Marhaposan ho tu Jehovah, marhaposan ho tu debata. Marhaposan ho tu Jehovah,